Фӏэхъус фызох къыдэплъ псоми. Ди къэхъукъащӏэхэр къызэӏудох хъыбар гущӏыхьэкӏэ. И дунейр ихъуэжащ адыгэ журналистикэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъа, Къэрэшей-Шэрджэсми Адыгейми щӏыхь зиӏэ журналист, Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевиденэм и унафэщӏу, адыгэ редакцэм и ӏэтащхьэу илъэс куэдкӏэ лэжьа Щакӏуэ Мусэлий. Лӏэщӏыгъуэ ныкъуэ иритащ Мусэлий лъэпкъ журналистикэм зегъэужьыным, абы къигъэщӏа нэтынхэр ноби цӏыхубэм зэӏэпах ди дыщэ фондми хэлъщ. И гупсысэр жыжьэ нэсрэ и бзэм и беягъым укӏэлъымыхьэну, дэтхэнэри и щхьэм ирилъытрэ я гузэвэгъуэр ядигуэшу и гъащӏэр ирихьэкӏати, адыгэлӏ нэсу цӏыхухэми я гум къинэжащ. Къуэ пэжу, адэ гумызагъэу, адэшхуэ гумащӏэу, ныбжьэгъуфӏу, дэлэжьэгъу щыпкъэу щыта Мусэлий зэи ди гум ихунукъым. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевиденэми адыгэ редакцэми я тхыдэхэр сыт щыгъуи Щакӏуэ Мусэлий и цӏэм епхауи щытынущ. Мусэлий щыщӏалъхьэнущ и псэм химыхыу щыта и Ботэщей къуажэм, нобэ сыхьэтыр пщыкӏузым ягъэтӏылъынущ. Хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и нэӏэм щӏэту ягъэхьэзыр Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхам хэтхэм ядэӏэпыкъу фондым и филиал Къэрэшей-Шэрджэсым и деж къыщызэӏухыныр. Абы хуэкӏуэу Правительствэм и унэм деж щызэхэтащ зэӏущӏэ хэха. Хэгъуэгум и вице-премьер Гербековэ Иринэ убгъуауэ къытепсэлъыхьащ Хэкум и хъумакӏуэхэр фӏэщыгъэцӏэр иӏэу Къэрэшей-Шэрджэсым щызэхэт фондым и лэжьыгъэр убзыхуа зэрыхъум. Ирипсэлъащ ар операцэ хэхам хэтхэм, къулыкъу езыхьэкӏхэм я унагъуэхэм къинэмыщӏауэ военнэ ӏуэхугъуэхэм хэт дэтхэнэми зэрыдэӏэпыкъунур. Фӏагъ нэс яӏэн папщӏэ фондыр лэжьэнущ гуащӏэдэкӏымрэ цӏыхухэм социальнэм зегъэужьынымкӏэ, узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэхэм пыщӏэныгъэ быдэ хуаӏэу. Тхьэмахуэ кӏуам Хьэбэз Абазэ куейхэм я военнэ комиссариатымрэ щӏэнхабзэмкӏэ отделымрэ къызэригъэпэщри, махуэщӏым тету ягъэлъэпӏащ армэм къулыкъу ящӏэну даш щӏалэ цӏыкӏухэр. Абы къекӏуэлӏащ икӏи хэтащ щӏыпӏэ къулыкъухэм я лэжьакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэ, апхуэдэ къабзэу къулыкъум зыхуэзгъэхьэзыр ныбжьыщӏэхэм я адэ-анэхэр. Кӏуэхэр псори ди сабийщ ягъэшхуэ, нобэ зэрыдэкӏым хуэдэу, узыншэ цӏыкӏуу, нэхъ губзыгъэ хъуауэ, нэхъ лӏыгъэ яхэлъу хъуауэ, нэхъ зэпӏэзэрыт хъуауэ, лӏыгъэм иувауэ, лӏыпӏэм иувауэ Тхьэм къытхуихьыж. Фӏыуэ щыӏэмкӏэ дохъуэхъу. Мис ди ныбжьэгъухэри къэкӏуащ, ар нобэ ягъэкӏуэтэнуи. Нобэ зэредгъажьэм хуэдэу Тхьэм къытхуихьыж узыншэу. Къэралыр узыншэу, езыхэр узыншэу. Хьэт къэкӏуарэт жамыӏэу, дэгъуэу дыкъэкӏуа жаӏэу Тхьэм къытхуихьыж. Си къуэ еплӏанэ ӏэмал нэхъыщӏэ цӏыкӏур идогъажьэри армэм. Гъащӏэр иджысту хьэлъэ, тӏэкӏуи волноваться дощӏыр, но все равно нэхъыфӏым дыщогугъ. Алыхьым жиӏэмэ, узыншэ цӏыкӏуу дэкӏынщи, лӏыгъэ яхэлъу дыпӏахэщи, нэхъри лӏыгъэшхуэ яӏэу къэкӏуэжу, зэрагъуэта ӏэщӏагъэфӏхэри, ну, Мамырыгъэкӏэ ну пазэжу абыхэм дащогугъ. Гъуэгу махуэ яжетӏэну дыкъэкӏуа ди сабийхэм. Зулетэ, зэрыжыпӏамкӏэ, уи къуэ еплӏанэ, абы нэхърэ нэхъыжьхэми къулыкъур япэщӏэкӏауэ къыщӏэкӏын. Зэрыхъумкӏэ, уесэжауэ щытын хуей, хьэмэрэ ар зэхуэдэкъэ? Абы уесэнукъым. Дэбгъэкӏыху къэскӏи все равно уи гур, уи псэр. Сабийхэр зыкъым, ар зы цӏыхукъым дэбгъэкӏыр. Хьэбэз дэт унэ уардэм щаублэ хэкупсэ нагъыщэ зиӏэ ӏуэхугъуэр. Тогъбай Къэхъун игъэзащӏэ уэрэдым щӏыгъуу, къафэ зэхэтыр ныбжьыщӏэхэм къащӏыр. Кормили победы сегодня как сталь, Опять закаляется Родины сталь. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Иужькӏэ юноармеецхэм бэракъхэр кърахьэри залым щӏэсхэр къызэщӏотаджэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу къэпсэлъэныгъэхэр щӏадзэри, псалъэ ират администрацэм и лӏыкӏуэм. Унагъуэм, фи адэ-фи анэм къывата лӏыгъэр, хабзэр фхэлъмэ, сыт щыгъуи япэ фитыну, сыт щыгъуи фи насып текӏуэнухи. Гъуэгу махуэ, Алыхьым узыншэу фихьи, узыншэу фыкъихьыж. ӏуэхугъуэр щӏызэхаша щӏалэхэр ӏэгуауэкӏэ утыкум кърашэри, хъуэхъу псалъэхэмрэ унэтӏыныгъэ псалъэхэмрэ жраӏэ. Къинэмыщӏауэ военнэ комиссариатым къыбгъэдэкӏыу саугъэтхэри хуагъэфащэр. Мыпхуэдэ махуэщӏ зэхыхьэкӏэ хабзэфӏ хъуауэ къулыкъум кӏуэну щӏалэхэм я гукъыдэжыр къыхуаӏэт. Ахэр яущий, здэкӏуэнум хэкупсагъэр я гум илъу, лӏыгъэ яхэлъу, пӏалъэр ягъэкӏуэну. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхар къэралым щыпсэу дэтхэнэри зыгъэгузавэ ӏуэхугъуэу къонэ. Щӏалэщӏэхэр узыншэу я унэхэм къихьэжыным я гуащӏэ халъхьэр еджакӏуэ цӏыкӏухэми. Сэлэт письмохэр къызэрагъэщӏыр щӏиплъыкӏащ ди тезых гупми. Операцэ хэхар зэрыщӏидза махуэри ди щӏалэхэм пыщӏэныгъэ хуаӏэу, абы ягъэв гугъуехьхэр зэхащӏэурэ къокӏуэкӏ ди лъэпкъэгъухэр. Ини цӏыкӏуи щызэкъуэувэ зэманщи, балигъхэм зыкъыкӏэрагъэхукъым ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэми. Али-Бэрдыкъуэ къуажэм икӏыу псалъэ гуапэхэмрэ хъуэхъухэмрэ зэрыт письмохэр сэлэтхэм хуатх. Нобэ дэ письмо солдату дотх. Япэрейуэ хуэтхрэ е ипэкӏэ хуэптха? Дэ ипэкӏэ зэрэ дытха. Нтӏэ сыткӏэ уащӏэупщӏэрэ, сыт иптхэр нобэ птхы письмом? Парэ къыщымыщӏэу къэкӏуэжауэ, текӏуауэ, узыншэу къэкӏуэжауэ. Мыр япэрейуэ дызыхэт ӏуэхугъуэкъым икӏи зэхыдощӏэ сабийхэм я тхыгъэ кӏапэ цӏыкӏухэри сэлэтхэм гужьыдэгъэкӏ зэрахуэхъур, къыхигъэщащ еплӏанэ классым я егъэджакӏуэ Бжьэнахъуэ Асият. ӏэкӏэ къэбгъэщӏ дэтхэнэми псэ хэту ябж, операцэ хэхам хэтхэми ар я гум хэмыпщӏэу къанэркъым. Мыбы ипэкӏэ мыпхуэдэу сабийхэр гупу зэхэтӏысхьэри яхуэттхауэ щытащ письмо. Хуабжьу жану, къыхэжаныкӏыу сабийхэр яфӏэфӏ дыдэу ятхащ. Икӏи Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, хуабжьу нэрыбгэ къэс яӏэщӏыхьу, нэрыбгэ къэс къеджэу, нэрыбгэ къэс къыщыгуфӏыкӏхэу ара къазэрыщыхъур езы цӏыкӏухэри къазэрыщыхъум хуэдэ къабзэу икӏи жэуап иӏэжу письмо къытхурагъэхьыжащ, сабийхэм къайхъуэхъуу, я гуапэ дыдэ хъуауэ а письмор зэратхам щхьэкӏэ, и езы цӏыкӏухэр хуабжьу абы щыгуфӏыкӏауэ щытахэщ. Иджы, мис иджыри зэ письмо дытхыныр къытлъэӏэсауэ абы дытолэжьыхьри, нобэ зэрыфлъагъущи, апхуэдэ къабзэу жану хэтыну яфӏэфӏ дыдэу ахуэдэщ. Дэ къызэрыдгурыӏуэмкӏэ, хуабжьу гъэсэныгъэм пыщӏащ ар. Письмохэр зыдалъхьэну зэпэплӏимэхэри сабийхэм егъэджакӏуэхэр я дэӏэпыкъуэгъуу я ӏэкӏэ ящӏ. Абы хэхауэ цӏэ теткъым. Сымыцӏыху сэлэтым жэуэ гъэбелджылащ. Хэт ӏэщӏыхьэми зэрыщыгуфӏыкӏыным хуэдэу. Ебгъуанэ классым хэс Лӏымахуэ Сият и письмор итхащ адыгэбзэкӏэ. Щогугъ ар ди лъэпкъэгъу щӏалэхэм ящыщ зым ӏэщӏыхьэну, и къуажэжьым къикӏ жьы къабзэ ӏурыхьэгъуи хуэхъуну. Уи махуэ фӏыуэ, ныбжьэгъу сэлэт. Псом япэ сэлам гуапэр узох. Сэ Али-Бэрдыкъуэ етӏуанэ курыт еджапӏэм и ебгъуанэ классым сыщоджэ. Украинэм зауэр къызэрыхъейрэ, зауэр зэрекӏуэкӏым дакӏэлъоплъ. Дэ дощӏэ, зауэм нэхърэ нэхъ шынагъуэ щыӏэкъым. Ди егъэджакӏуэхэм зауэ гущӏэгъуншэм и гугъу къытхуащӏ. Фэ зауэ мафӏэ лыгъейм фыхэтщ, псэемыблэжу дэӏэпыкъуэгъу хуэныкъуэхэм фадоӏэпыкъу. Дэ къыдгуроӏуэ фэ хуабжьу гугъу фызэрехьыр, ауэ зылӏ и быну фызэкъуэувауэ нацистхэм фозауэ. Сэ сыхуейщ зауэр икӏэщӏыпӏэкӏэ иухыну, унэм къэвгъэзэжыну. Сабийхэм я тхыгъэ куэд яхудогъэхь, посылкэхэм хэлъуми, я закъуэми тхыгъэ хурагъэхь. А псом сэ щӏэрэ сабийхэм иратхэ, я хъуэхъу гуэрэ хуатх, я гукъэкӏ гуэрэхэр хуатх, нэгъуэщӏ зауэлӏхэм зэрегупсысымкӏэ я гуапэ мэхъу апхуэдэ тхыгъэ къащыӏэщӏыхьэкӏэ. Мис мы гъэм мазаем и пэм Хьэбэз Уэрзэлыхэ я щӏалэ, мис ауэдэу Посылкэ зыӏэщӏыхьа щӏалэм и посылкэм тхыгъэ къыхэкӏа ди еджапӏэм ебланэ классым хэс сабийхэм ятхауэ. Абы кӏуауэ я къару ягъэкӏуэду, ялъ ягъажэу, я гъащӏэ халъхьэу ялэжь ӏуэхугъуэр къазэрыгурыӏуэр, абы зэрыхущытыр, нэгъуэщӏ сабийхэм къагуроӏуэ, ахэр хуатх, икӏэщӏыпӏэкӏэ зауэр иухыу, хэха операцэр иухыу къызэрыкӏуэжынымкӏэ йохъуэхъухэ. Нэхъыщхьэр аращи, а псом ныбжьыщӏэхэр хуегъасэр хэкупсэ-лъэпкъыпсэу, мамырыгъэмрэ зэгурыӏуэныгъэмрэ хущӏэкъуу къотэджхэ, сабий тхыгъэхэр зыӏэщӏыхьэ дэтхэнэ сэлэтми нэхъри кууэ зэхещӏэр унэм деж темыпыӏэжу къызэрыпэплъэр. Ещэр Муминат, Бердиехэ Расул, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Мы махуэхэм Беслъэней къуажэм щыщ Бэрдыкъуэ Щамил Урысейпсо Будэущ зэгухьэныгъэм къыбгъэдэкӏыу гу пщтыр бгъэхэӏур къыхуагъэфэщащ. Ар ират къэзыухъуреихь цӏыхухэм яхуэгумащӏэхэм, мамыр гъащӏэм деж лӏыхъужьыгъэ щызезыхьэхэм. Щӏалэщӏэм ар ӏэрылъхьэ къыхуищӏыжащ Урысей Следственнэ комитетым и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и унафэщӏ Щепкин Николай. Фигу къэдгъэкӏыжынщ, илъэскӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Бэрдыкъуэ Щамил жэщыгум я гъунэгъунэм мафӏэ къызэрыщӏэнам гу лъитэри, абы щӏэса цӏыхухэр къригъэлащ. Езы щӏалэм ар лӏыхъужьыгъэу илъытэкъым, си пӏэм ита дэтхэнэми арат ищӏэнур, жиӏащ абы. Зи гъэсэныгъэмрэ гуеигъэмрэ лъэпкъри хэгъуэгури зэрыгушхуэ Бэрдыкъуэ Щамил нобэкӏэ Черкесск дэт технологическэ колледжым щоджэ. Мы гъэм и пэщӏэдзэм щегъэжьауэ Урысейм фэгъазэ узыфэр япкърыту сымаджэ щибгъум нэс щӏатхащ. Къэрэшей-Шэрджэсым абы и ӏуэхумкӏэ гужьеигъуэ щыӏэкъым. Иджыкӏэ лабораторие къэхутэныгъэхэмкӏэ къызэрыщӏагъэщамкӏэ, а уз зэрыцӏалэр къызэуэлӏа, ауэ абы псынщӏэу зызэриубгъур къэплъытэмэ, щытыкӏэр узыгъэгузавэщ. Балигъхэр а ӏуэхум жэуаплыгъэ пылъу бгъэдыхьагъэхэщ. Ахэр егупсысын хуейщ я щхьэм и мызакъуэу къэзыухъуреихьхэми зэран зэрахуэхъур. Псом хуэмыдэу зыкӏэлъыплъыжын хуейщ цӏыху куэдым яхэтхэр. Фэгъазэм узэрыпэщӏэтынур зы ӏэмалщ, ар узым ущызыхъумэ вакцинэр зыхегъэлъхьэнращ. А вакцинацэр щӏедзэ илъэс щрикъуам дей зэ халъхьэ сабийм, илъэсих дей щрикъуам етӏуанэ халъхьэ. И ар хурокъу и гъащӏэ псом. Игъуэм хэзымылъхьахэм тӏэ а узыфэр къаузынкӏэ хуэӏуакъым. Республикэм Алыхьым и шыкуркӏэ диӏэкъым, ауэ ди гъунэгъу республикэхэм Дагъистан жыпӏэми, Ингушетие жыпӏэми, Осетие жыпӏэми, Къэбэрдей-Балъкъэрми зырыз-тӏурытӏ гуэрэхэр къыщохъу. Фэгъазэр хуабжьу къызэрымыкӏуэу сабий уз зэрыцӏалэ. Инкубационный период махуэ тӏощӏрэ зырэ иӏэ. А зэманым зэмылӏэужьыгъуэурэ зехъуэж узыфэм. Сабийр зэпытӏэтӏу, мышхыу, къэжьу, плъыржьэру хэту, и къэжьын къакӏуэу, пари игу иримыхьу, игу темыхуэу махуэ бжыгъэ ехь. Тхьэкӏумэ щӏыбагъымкӏэ, и щхьэ щӏыбымкӏэ къилъэлъын щӏедзэ. Плъыжь цӏыкӏуу, итӏанэ псыбыбым хуэдэу тӏэкӏу нэхъ такъыр мэхъу. Ар и напэм къокӏуэ, и пщэм макӏуэ, и ӏэпкълъэпкъым и щхьэм къыщыщӏедзэри йох и лъакъуэм нэгъунэ. И а псыбыбхэр и фэм зихъуэжурэ зэхолъадэ. Абыи махуэ бжыгъэ ехь апхуэдэу. И зэрыхъужри апхуэдэ къабзэ и щхьэм къыщыщӏедзэри текӏыжын, зигъэкъэбзэжын фэм. И лъакъуэм нэгъунэ зигъэкъэбзэжурэ токӏыж. Ди республикэм ирегъэкӏуэкӏ подчищающая вакцинацэ жыхуиӏэ ӏуэхугъуэри абы хохьэхэ зэ нэхъ зыхамылъхьахэр, зэи зыхамылъхьахэр, сымэджауэ зымыцӏыхужхэр, зыхалъхьауэ зымыцӏыхужхэр, зыхамылъхьагъыхэхэр. Илъэсым къыщыщӏэдзауэ илъэс пщӏищрэ тхум нэс, особенно бзылъхугъэхэм. Уней жыг хадэ зиӏэхэм гу лъамытэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым мы махуэхэм кумыщӏэ зэрылъ пхъэщхьэмыщхьэхэкӏ жыгхэм я щытыкӏэм. И гъэгъэгъуэр зэфӏэкӏауэ пхъэщхьэмыщхьэхэр къызыпидза и зэманыгъуэу тхьэмпэ щхъуантӏэм зэщӏиблауэ щытын хуей мы лъэхъэнэм адыгэбзэкӏэ Хуэрэджэ жыхуэтӏэ абрикосымрэ балий хагъэкӏхэмрэ я ныкъуэмрэ я тхьэмпэхэр гъуэжь хъури къыпыхужауэ, къудамэ пцӏанэхэм абрикос балий гъуэнла цӏыкӏухэр тхьэмыщкӏафэу къыщопэзэзэх. Ар къызыхэкӏам и щхьэусыгъуэри къыджиӏэри, етщӏэн хуейми и гугъу къытхуищӏащ Али-Бэрдыкъуэ и деж мыӏэрысей къэгъэкӏыным елэжь агроном Абытӏэ Астемыр. Къайуэлӏа узым зэреджэр филиоз, хуеймэ филиозный ожог. Апхуэдэ стадием нэса иужь къэбгъувыӏэфыну ар. Къызэрыбгъувыӏэфыныр филотавин жэуэ препарат щыӏэ. Занщӏэу укӏуэу наносить дахэ цӏыкӏуу зэнэӏэсу тебутхэмэ къигъувыӏэну. А къудамэ зараженэхэр ахэр хуэгъэхъужынукъым, ауэ адэкӏэ развиваться имыщӏу къигъувыӏэфыну. Филотавин жыпӏа и цӏэр? Филотавин, филотавиныр умыгъуэту сыту, уимыӏэ сыту щытмэ, абигапик. Мобыи мобыи меднэсодержащэу щытщи, а медыр нэбгъэсмэ, ар фӏыуэ щхьэпэну. Мы еджэгъуэ илъэсым и кӏэухым ехъулӏэу Инжыджышхуэ курыт еджапӏэм и деж щызэхэтащ ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэн. Адыгэ класс къызэрызэӏуахым теухуа лъэтеувэ махуэщӏым хэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и бзэщӏэныгъэлӏхэри, Хьэбэз районым и адыгэбзэ егъэджакӏуэхэри. Адыгэ псалъэжьу диӏэщ, зифӏ зыгъэлъапӏэм лъапӏэныгъэ къылъос жиӏэу. Мыжей Михаил езым игъэлъапӏэу щытащ зэрыадыгэ лъэпкъыу. Ари ауэ сытми и макъым зригъэӏэткӏэ мыхъуу, атӏэ и ӏэдэбыр япэ иту, ӏэщабэ-ӏущабэу, абы щыгъуэми и псалъэр зыхуэгъэза дэтхэнэми и гум нэсу, и псэм хыхьэу. Абы хуэдэ щӏыкӏэу ди лъэпкъым и цӏэр, ар зыгъэлъэпӏэну тхыдэмрэ нобэрей дунеймрэ хэлъыр ялъигъэӏэсырт гъунэгъухэми жыжьэхэми. Абы и зы щапхъэщ ди къэралым ис еджагъэшхуэ нэхъ ӏэзэ дыдэхэм мурад ящӏу. Дунейм лъэпкъыу тетым я мифологиер зы энциклопедие уардэм щызэхуахьэсыну иужьым щихьэм щыгъуэ, япэ дыдэ зызыхуагъэзэну ягу къэкӏахэм Мыжей Михаил ящыщу зэрыщытар. Иджы абы адыгэ мифологием теухуа и тхыгъэу а тхылъ лъапӏэр иджы яхузэрымыгъэгъуэтыж хъуам ихуахэр, налкъутым хуэдэу къыхолыдыкӏыр къэралышхуэм нэхъ ӏэзэ дыдэу ис профессорхэмрэ академикхэмрэ я ӏэдакъэщӏэкӏым зыкӏи фагъуэ ядэмыхъуу. И цӏэ къраӏуащ адэкӏи Мыжей Михаил адрей и ӏэдакъэщӏэкӏхэми лъэпкъым и пащхьэ абы щиӏэ фӏыщӏэм тепсэлъыхьа нэужь, видео зэпыщӏэныгъэкӏэ гупым къайпсэлъащ Тыркум хыхьэ Къайсэр къалэм дэт Эрджиес университетым нобэ адыгэбзэкӏэ щезыгъаджэ щӏэныгъэрылажьэхэу Мыжей Мадинэрэ Иуан Зэуалрэ. Инжыджышхуэ Беслъэныкъуэм и къуажэм и еджапӏэм сыфхуолъаӏуэ, мис мы ди шыпхъу гуапэхэм хуэдэ егъэджакӏуэ ӏущ нэхъыбэу фиӏэну. Фэ евгъэджа цӏыкӏухэм кандидат, доктор, профессор, академик куэду къахэкӏыну, адыгэ лъэпкъ щӏэныгъэм и пщӏэр лъагэу зыӏэтын куэду къахэкӏыну, мис апхуэдэ щӏэныгъэ фи еджапӏэм къыщӏахыфын хуэдэу, мис илъэс бжыгъэ куэдкӏэ апхуэдэу фызэдэлэжьэфыну дахэкӏэ, фызэбгъэдэту, гуапагъэкӏэ фызэбгъэдэту, Тхьэм мис апхуэдэ щыӏэкӏэр къывит. Социолингвистикэ жыхуиӏэ щӏэныгъэм зэриӏэмкӏэ, сыт хуэдэ бзэри псэун папщӏэ сыт хуэдэ щӏыпӏэми щылэжьэн хуейщ, цӏыхум и гъащӏэм и лъэныкъуэ псоми, унагъуи, ӏуэхущӏапӏи, а ӏуэхущӏапӏэу щыӏэу хъуам я дей. Мис абы щхьэкӏэ дыпылъын хуей адыгэбзэр къызэрыдгъэсэбэпым. Нобэкӏэ мис мы этнокласс къызэӏупхам Мыжей Михаил и цӏэр зэрыфӏэпщым ехьэлӏауэ жысӏэнщи, икъукӏэ игъуэу къызолъытэ, сыт жыпӏэмэ, Михаил хуэдэу адыгэ культурэм, адыгэбзэм, адыгэ гъащӏэм хуэхьэщыкъыу, игурэ и псэрэ етауэ псэуа цӏыху къэгъуэтыгъуейщ Михаил фӏэмыкӏыу. Абы щхьэкӏэ икъукӏэ си гуапэщ апхуэдэу и цӏэр зэрыфӏэпщыр. Мы къуажэм и джэгуакӏуэшхуэу щыта Мыжей Саид и быным и быныжым адэкӏи пещэр щӏэныгъэ гъуэгум. Щӏэныгъэм куэду адыгэ сабийхэм зратыну щӏэхъуэпс мы ӏэщӏагъэлӏхэм я къалэни я лэжьыгъи зытраухуэр аращ. Дяпэкӏэ адыгэ щӏэныгъэр ипэкӏэ зыгъэкӏуэтэн ныбжьыщӏэ къыдэкӏуэтей щӏэблэм къахэкӏыным щыгугъыу. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ленинград адыгэхэр жыхуиӏэ проектым ипкъ иткӏэ иджыблагъэ Бытырбыху къалэм щыхьэщӏащ Беслъэней къуажэм щыщ еджакӏуэ ныбжьыщӏэ 302-рэ. Хьэбэз районым цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтынымкӏэ и отделым и унафэщӏ Сидакъ Жаннэ я пашэу зекӏуэ щыӏа гупыр мы махуэхэм ди хэгъуэгум къекӏуэлӏэжащ. Абыхэм ялъэгъуамрэ я гукъэкӏыжхэмрэ хэдэӏуащ ди тезых гупыр. Хэгъуэгум къэзыгъэзэжа гупым иджыри зэ гулъытэ хуащӏ гузэвэгъуэрэ тхьэмыщкӏэгъуэрэ ихуа ленинград сабийхэр зэзышэлӏа анэм и фэеплъу сурэтыщӏ цӏэрыӏуэ Кӏэмрыгу Хьэтызэ иухуа сыным и деж. Псом хуэмыдэу къуэрылъху-пхъурылъху цӏыкӏухэм псэкӏэ япэгъунэгъущ мы ӏуэхугъуэр. Блэкӏам иджыри зэ теӏэбэжащи, ягуи къагъэкӏыж здэщыӏам гулъытэу къыхуащӏамрэ а псор щӏызэхаша щхьэусыгъуэмрэ. Текӏуэныгъэм и махуэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэм хиубыдэу Ищхъэрэ къалащхьэм и правительствэм къызэрагъэпэща проектхэм ящыщщ еджакӏуэхэм я насып къихьа нэгузыужь зекӏуэр. Щӏэблэм лъэкӏыныгъэ ягъуэтащ я адэшхуэ-анэшхуэхэр къыздэхъуа къалэм и хэщӏапӏэм щыӏэн, абы дэт щӏыпӏэ гъэщӏэгъуэнхэр зрагъэлъэгъун. Гъэхэр кӏуами, Хэку зауэ иным и лъэхъэнэм Ленинград сабийхэр зэрашалӏэу къызэрырагъэлар Санкт-Бытырбыху щыпсэухэм я гум ихуакъым, адыгэ къуажэм щыщхэм къакъуэкӏа цӏыхугъэмрэ лӏыгъэмрэ иджырейхэми зэрырагъэщӏэным пылъщ. Мафӏэгум дызэрикӏыу дыкърагъэблагъэри, хуабжьу къыдэпсэлъахэ, дыкърашэкӏахэ, хуабжьу цӏапӏэу гъэщӏэгъуэну зыкъом къыдагъэлъэгъуащ. Псом нэхърэ нэхъ сигу ирихьауэ крепость Орешекым даща. Куэд цӏапӏэ дагъэцӏыхуа, къутэгъуи мыкъутэгъуи куэдыфӏ дэта, памятники сыти зэхэтах, ахэм полностью дыкърашэкӏа. Цӏыхухэр именно а времям хьэпсэм зэриса сытати, пэшхэр дагъэлъагъуурэ дыкърагъэкӏуэкӏа. Беллэ, уэ сыт нэхъ уи гум къинар фыздэщыӏам флъэгъуауэ? Сэ нэхъ сигу ирихьар Эрмитажымрэ и Смольнэм дызэрэщара. Смольнэм и нэхъыбапӏэр кӏэгъэхькъым, ауэ дэ яда къатищкӏэ икӏагъэм дехыну. Куэд цӏапӏэ тлъэгъуа и ар си гум зэикӏи икӏыжынукъым. Зауэр зэрыщытар, езы зданиер куэд цӏапӏэр ягъэуэну пылъхэт, ауэ вообще техуэфатэкъым. Сигу ирихьа ар зэрыщатэр, езыхэм я псэ мыщымыщыну, адрейхэр. ягъэпшкӏуну, мыст сабий цӏыкӏухэр место куэдцӏапӏэ псори ирагъэхуа икӏагъым, псори зэрахъумар а зауэшхуэм щыгъуэ. Дыкъыщыкӏуам и дей махуэ парад щыщӏидзэм дыкъытехуати, абы дашат. Маршировать зэращӏыр дылъэгъуа. Телевизоркӏэ ар зыкъомрэ слъагъут, ауэ вживую сеплъыну цӏапӏэу сыхуейти, абы дытехуат. Си адэшхуэ Драйцев Николай япӏа. Великая Отечественная война щекӏуэкӏым на воспитание къищтэри и зэрыцӏыкӏу лъандэрэ ипӏа. Абы щхьэкӏэ Санкт-Петербургым дэша. Сыт хуэдэ гупсысэхэр къыпхуигъэуша а щӏыпӏэр щыплъагъум? А времэм ӏей дыдэу зэрыпсэуар къэсцӏыхуа, шхыни пари ямыӏэу къела. Блокадэ Ленинграда. Сэ мы ди кӏэблэми къабгъэдэкӏыу, дэ ди щхьэкӏи къыдбгъэдэкӏыу, къуажэдэсхэми къабгъэдэкӏыу хуабжьу фӏыщӏэ гуапэ яхуэсщӏыну сыхуей дезгъэблэгъа цӏыхухэм. Абы мафӏэгум дызэрикӏыу къызэрытпежьам, абы пкӏэуэ къытхуащӏам гъунэ иӏакъым. Ди сабийхэр кӏым намыгъэӏэсу, ӏэтауэ, Питер дей ирагъэлъагъуфыну хъуар зэрырагъэлъагъуфкӏэ ягъэлъэгъуа. Тэнэ дышэн, тэнэ мыхэр ядгъэлъагъун, сыт мыбы къэдгъэна жаӏэу ахуэдэу къытхущытахэ. Апхуэдизымкӏэ ахэм я цӏыхуфӏагъыр былъагъути, ди сабийхэр мафӏэгум къыщидгъэтӏысхьэжам, зы сабий мыгъауэ къытхэтхъым. Къэкӏуэжыну хуейхэтэкъым псори гъыуэ, езы пщащэ цӏыкӏуи кӏали ди гъусахэр ахуэдэ къабзэу къахущыту. Нобэр къыздэсым гуп ящауэ, ватсапкӏэ зопсалъэхэ, зэкӏэупкӏэхэ, сыт хъыбар яӏэми зэроцӏыхухэ. Сэ жысӏэну сыхуей, мы дунеишхуэм мы зауэ джысту къыщыхъеяр, Ялыхь кӏэхрэ псынкӏэрэ гъэувыӏэжи, ди щӏэблэри, дэри, ди анэшхуэ, ди адэшхуэхэм ялъэгъуа гукъеуэр ямылъагъуу, сабий дуней мамырым тетыну, уафэ къащхъуэр зи къыщхьэщытынум ящыщ ди сабийхэр Тхьэм ищӏхэ. Ди анэшхуэмрэ ди адэшхуэмрэ зауэ ялъэгъуар Алыхьым парми иримыгъэлъэгъуж, джыстуи зауэ щыӏэр нэхъ псынкӏэу иухыну дыхуей, зэрысабийри зэрыцӏыхуу мы дунейм мамыру тетыну. Мэкъуауэгъуэм и зым щӏидзащ гъэмахуэ зыгъэпсэхупӏэ сабий лагерхэм я лэжьыгъэм. Ди хэгъуэгум и деж абы къызэщӏиубыдэнущ сабий 700 000 нэс. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж щылэжьэнущ зыгъэпсэхупӏэ щэрэ плӏырэ. Абы ящыщу хыр Домбей, Архъыз, Теберды жылагъуэхэм деж щыубзыхуауэ щытынущ. Гъэмахуэ мазищми къриубыдэу ныбжьыщӏэхэм зыщагъэпсэхуфынущ. Еджапӏэхэм къыщызэӏуахынущ сабий зыгъэпсэхупӏэ 92-рэ, ахэр махуэ 91-кӏэ лэжьэнущ. Накъыгъэм и иужьрей тхьэмахуэм джиу-джитсу бэнэкӏэм и СБ лигэу Бытырбыху щекӏуэкӏа лъэпкъыбэ турнирым дыщэ медалыр къыщилъэщащ ди лъэпкъэгъу щӏалэ Уэтар Азэмэт. Зэхьэзэхуэм къриубыдэу Азэмэт зэуэгъуитӏ иригъэкӏуэкӏащ, тӏум дежи зэман хухэхар нэмыс щӏыкӏэ текӏуэныгъэр къихьащ. Уэтар Азэмэт и гъуэгур текӏуэныгъэкӏэ гъэнщӏауэ къокӏуэкӏ, дзюдомкӏи самбэмкӏи спортым и мастерщ, греплингым дежи ехъулӏэныгъэхэр щиӏэщ. А псом прокурор ӏэнатӏэри екӏуу дехь. Абыкӏэ ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр ищхъэрэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм ику. Махуэм градус 93-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 94-кӏэ хуэбэнущ, Жэщым градус 90 хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 92-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ.